Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Ay na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 11 kan bulan na Hunyo taon 2022. Liwat ihatod mi sa Indo at mga bareta sa Nagangunyan News, mga baretang tiniripon po Lunes, sagkod Sabado, live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, as in 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News, official FB page, YouTube channel, as in Sepio Naga FB page. Sa pangarang kan bilog na news team, ako po ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, mga aktibidades, katagod kan ika-74 Charter Anniversary kan Syudad de Naga, kasado na sa aga. Detalyas kayan, Joel Sulina. Naipublikar na kando kada gobyerno ang linyada kada mga aktibidad nagigibuhon katagod kang 74 Charter Anniversary kan Syudad de Naga. Sa pahayag ni Sepio Department Head Allen Riondaga, pun aldaw na Domingo petsa 12 kang Hunyo 2022 sagkod petsa 19 kang parehong bulan manlain-lain na mga aktibidades ang nakalinyada nagibuhon katakod kang nasambitan ng importanteng okasyon na ang kadakli iyo ang pagtaon ng serbisyo sa publiko. Petsa 12 magkakaigwaning kalayaan off-site vaccination kontra sa COVID-19 sa piling mga malls, asina, opisina de gobyerno, digdi sa Syudad de Naga. Dangan ang pagtauman ng onra sa mga Barangay Health Emergency Response Task Force. Huli sa dusay nindang pagtauning serbisyo asin pagtabang durante kan pandemic. Kasabay ang launching kan Charter Day Trade and Agri-Fair sa Kinastilluan Street na madurar sa kod petsa 16. Mantang petsa 13, Lunes, iyo ang launching kan Citizens Charter asin city website. Sa petsa 15, alas 8 ning aga, iyo ang liwat na pagwelta kan People's Day nagigibuhon sa People's Hall, asin ang Naga City Historical Exhibits and Arts Festival sa hapon nagigibuhon sa Plaza Rizal. Magkakaigwaba ni Charter Day Mass Wedding alas 4 ning hapon nagigibuhon sa maabot na petsa 16 aldaw Nuwebes dyan sa Plaza Rizal kung saan 64 na mga padis ang ikakasal ning libre. Amay man, sa petsa 17, gigibuhon ang sarabay na pagtanom ng mga kahoy sa ika-74th FOM site katakod kang World Environment Day. Sa petsa 18, aldaw kan Charter Day Anniversary, igwa ning job fair sa Robinsons Mall na papanginutan ka Metro Peso. Mantang sa hapon, gigibuhon ang oath-taking ceremony ka mga elected officials kan syudad sa Plaza Quezon na ang mapasumpa iyo si outgoing Vice President Leni Robredo. Kinaagahan, aldaw na Domingo, petsa 19, gigibuhan ang birthday anniversary ni Dr. Jose Rizal sa Plaza Rizal. Ang mga nasambit na aktibidad in preparasyon na dagos sa maabot na ika-75th Charter Anniversary kan Syudad de Naga sa masunod na taon na mas dakula ang mga aktibidad na gigibuhon. Pagserbisyo sa banwaan, iyan ang tema kan sa tuyang Charter Anniversary ngunyan. Mayo po mga parada, kumarin sa po nindo mo na mga parada, mayo mo na ning kumbaga ito mga Mardi Gras ang ginigibo kadto. Alagad po may mga konserto sa plaza. Sa pitsa 17 sa 18 may mga konserto po kita diyan na igiribuhon. Pagpuon kang bilang kang 75 years. Next year po kaya baga Diamond Jubilee na ang Naga. So laumanta po bako ulang mga parada ang yaraon sa Charter Anniversary. Baad po may mga imbitaran pa kita na mga personalities no to come over to the city to celebrate with us. Kaniyo pong ika-75 years. Nakulaon pong milestone ini para sa Naga. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, sa ibang bareta, Tri-Movie Loading and Unloading Stations na pig-eksperimento kan Public Safety Office, isusumitan na sa sangguniang panlunsod. Ang report, halik kay Joel Sulina.
Gikan sa anom na mga proposed tri-mobile loading and unloading stations, ginibong tulo na sana ang area sa kasentruhan kan Syudad Dignaga na pigihiling na estratehiko basado sa pag-aadal asin rekomendasyon kang Public Safety Office, Traffic Management Division sa Committee on Public Transport sa Sangguniang Panglungsod para maipasar ang sarong ordinansa para digdi. Sa press briefing kang Public Safety Office kang Miyerkules, sinabi ni PSO Traffic Management Division Chief Arnold Fausto, igwaning anom na proposed tri-mobile station na pigsalang sa experimentation sa laog din 30 diyas. Kabali digdi ang mga lugar sa tungod kang Grandmaster Mall sa J. Hernandez Avenue, Kinastillohan Street, Advent Corner P. Burgos, tungod kang multi-branch sa General Luna Street, Garmas sa Prieto Street, J. Hernandez Corner Zamora Street sa Naga City People's Mall bilang mga unloading and loading area ka mga tricycle sa Naga. Sigon kay Fausto, tulo ang posibleng maging maray na location basado man sa naging konsultasyon asin mga opinyon kang grupo ni mga para-tri-mobile sa syudad kabali digdi ang Kinastillohan Street tungod kang Grandmaster Mall sa J. Hernandez Avenue asin ang ikatulo iyo ang kanto kang P. Burgos naharani dyan sa Advent para iyo ang maging bagong tri-mobile station sa syudad. Palog na duman sa tatawing draft. Tulusan na po si tulusan na si nare-recommend. Advent, tapos ini po sa may Kinastillohan. Ang Kinastillohan po kaya, nanubli man ang LTFRB, ini po mga libing sa sir. Temporary. Kaya, pero dati man po yan na ginigibuta, no? Tanganing maibawasan itong mga tricycle na parpasarakay duman sa may kanto kang South Star Drug. Extension, Panganiban Extension. Yan ang ginibuta. Tapos ang pantulupukan itong duman sa may atubangan kang Grand Central na ang tricycle nakalaog na duman sa may agyan na mismo kang mall na kung saan baka nagkagawa ng aksidente susuan na sinda duman kaya ito pagtaon ming na pantulo ito sa i-recommend. Para sa Anagangunyan News, Joel Sulina. Yan tras tanto lugar na paradahanin motorsiklo asin street vendors sa sentro kan Syudad Dinaga pig sararo kan Public Safety Office alagad pig baranga an oras aramon tan detalya sa Liki Paulo de los Santos. Nagbugtak na ng proper signages ang Public Safety Office sa area kang Abella Extension para man sa parking area kang mga motorsiklo na igwaning nakatalaang oras para makapagparada kan sa indang bihikulo. Sa paliwanag ni PSO Executive Director Rene Gumba, sagkod alas 3 ning hapon sana ang tinalaang oras kang pagpark ng mga motorsiklo sa lugar. Hulit adigdi ipig lugar ang 46 gabos na mga street vendors na hinali sa kanto kang Abella Street asin J. Hernandez Avenue. Ngaring mataunan man ng pagkakataon na digdi makapagtsinda poon alas 3 ning hapon sa Gudbanggi. Itong pinagkareribukan na designated parking area sa may Abella Extension, pinaglagan na ng proper signage duman sa area na designated motorcycle parking area hanggang alas 3 ng hapon. Ano po? Kasi pag alas 3 pataas, ibabakante ta para sa experimentation tang ginigibo duman sa mga vendors na hinaralit ta duman sa may kanto kang Abella, hinaralit ta dito sa may tinampong ini na mas dikit ang autong nag-aagi. Kumpara kaya sa J. Hernandez na main road, mas nakulang kaginawahan kung yang sindagti sa may Abella Extension naka-peresto. So itong mga markings duman na itong yellow na may 1, 2, 3, 4, 5 na numbers, technically, dito piglaan para sa mga motor, kundi para sa mga vendors. Sigun pa kay Gumba, igwa na ning urulay ang mepo asin ng mga apektadong street vendors, ngaring daw papaano igwasin ng lugar na makapaghanap buhay sa oras na pinagtalaan para sa mga ini na dai makakaulang sa mga vehikulong nag-aaragi, partikular sa J. Hernandez Avenue kung saan sila dating nagpupwesto kan sa indang mga paninda. Siring man sa mga motorcycle riders na igwamang pigtalaang oras na magamit ang lugar. Kita po din sa mga yaw sa syudad ng mga vendors, dahil kamo pinagbabawalan, kay tabangan kamo sa indong livelihood na esperso, alagad magkooperar kita sa regulation man na ginigibo kang syudad, na dahil makaperwisyo sa iba. Bako sana kamo ang nagninegosyo. Ano po? So, give and take ining formula na pinagahanap ta. Siring man, pakiulay ta duman sa mga nakamotor, nagpaparada duman, na kung pwede pag alas 3, saliw na mo na so mga motor, may kigihiling kitang pigi-eksperimento tanon yan,
give us 15 to 30 days and then pag nailingning maray so epekto kaini mahagad kami sa sanggunian sa Mayor Sol ni permiso na gipon ining permanent. Para sa Nagangunyan News, Joel Solina. Mientras tanto, nationwide simultaneous earthquake drill ginibuman sa Ciudad Dinaga sa Bicol Central Station. Detalyas kayan, aliki Joel Solina. Pinuunan kasabay ang sinyal kan makusog na tanog ning sirena ang simultaneous earthquake and security drill sa loob kang Bicol Central Station na pigpartisiparan ka mga empleyado, security personnel kan CBD Terminal, mga civilian passengers, BFP, Naga City Police Office Station 5 asin CDRMO Saru, aga aldaw na Huwebes. Sa pagkikipag-ulay kay CDRMO Chief Ernesto El Camel, ang nasambit na aktibidad, katagod pa man kampadagos na kampanya, asin pagiging andam kan lambang syudadano na ginigibo ang simultaneous earthquake drill na nakapalaman sa eksistidong mga ordinansa kan syudad asin national law kada quarter kan taon kasabay sa iba pang lugar sa nasyon. Ngaring masiguro na andam, malimitaran ang mga injuries maging casualties asin masukol ang karaman ka mga personahes pag-abot sa disaster management and response. Sangunyan, sa CBD Terminal o Busport ginibo ang drill, ulita igwang memorandum circular ang DOTR Office of Transport Security na ang gabos na Busport magkaigwa ning Security, Safety and Management Plan para man maaraman asin masukol ang kahandaan ka mga personahes kan terminal bako lang sa panahon kang kalamidad. Maging sa oral down na operasyon kay ni, lalo na ngunyan na pirmin ng matao ang mga terminal, ulita man tinidong nasa alert level 1 ang syudad asin dakul ang nagbabiyahe. Nationwide na simultaneous po inigigibuon niya na alas 9 ng aga. Kita po dahil alert level 1, pinagpili ita po na magkaiwan ng earthquake drill sa Bicol Central Station sa nakapira po rason. Primero po may department memorandum circular ang DOTR, lalo na po ang Office of Transport Security as in ang TFRB, na pinagmamanduan po ang mga terminal o busport na magkaiba po sila ng mga plano sa hindi po sa pinagtataw o pinagre-review ng Office of Transport Security. Ito pong Terminal Security, Safety and Management Plan. Kung saan po nga ang pinagsusukol o pinaghihiling ang kahandaan kang manehamento po mga terminal kasi bako lang na may kalamidad kundi si aral daw na seguridad ang mga pasahero, si tenant, asin ang facility. Marurumduman ang Ciudad Dignaga na tungunaning award bilang Most Competitive Component City kung sa inkabali sa pinagsukol ang resiliency mantang binistuman kang National Resiliency Council si Alcalde Nelson Legacion bilang Resilience Champion. Kaiba ang anong pa mga local chief executives sa interong nasyon uli sa mga mararahay na mga programa as in ekspuwerso na napakinabangan kang syudad pag-abot sa pagiging andam sa panahon kang kalamidad maging ngunyana na pandemya. Nagiging nag-improve ang sa tuwing grado. Iyo po na pinag-awardan kita ni Most Resilient Cities. Kapag po sa pamamayo po sa tuyang mayor, pinagsisiguro niya na ang kahandaan sa seguridad asin sa kalamidad kami po na susunod. Ang sarap po dyan, yun na pinag-awardan po kita ng Office of Civil Defense na gawad kalasat, sabi yung compliant ang sa tuyang opisina sa gabos na requirement na pinaghahagan nila. Ngayon po nag-evaluate ang SGNG, sarap man po iniyo sa mga evaluation. Ang DOH po, nakondusin po sa nakan si local health scorecard. Kung sa inihahagad ng po ini. Gusto sabihin po pag nakakapasar po na dyan, nangangahulugan na compliant po ang syudad sa gabos po requisitos na pinaghahagan ng mga national government agencies. Para sa Nagangunyan News, Joel Solina. Mientras tanto, pagpapakonsulta dapat gibuhon tulos sa mga nakakamati nin sintomas nin tuberculosis susog sa TB Dutch Center kan City Health Office. Detalyas kayan, Paulo De Los Santos. Pigtawan doon kan TB Dutch Center sa City Health Office an amay na pagpakonsulta sa doktor in kaso matamaan nin sintomas kan tuberculosis. Segun kay Dr. Jimmy De La Viña, Medical Officer kan City Health Office,
halangkaw ang posibilidad nin tuberculosis bacterial infection sa sarong persona na nagsasapo nin abo sa laog din labi sa 2 semana. Nag-abiso ang doktor na tolos bagsay rarom sa laboratory testing kan plema asin chest x-ray tanganing matawan nin maninigong serbisyo kan lokal na gobyerno sa paagi kan enrollment sa TB DATS program kan Department of Health. Pigsabi ni De La Viña, libre ang bulong na pigtatao kan programa sa mga may tuberculosis na maagi sa 6 na bulan na chemotherapy. Kabali sa proseso kan chemotherapy, ang lab testing sa plema, makalihis ang 2 bulan na pagtumar nin bulong asin susundan nin panibagong lab testing, makalihis ang 5 bulan. Sinda po, mapakonsulta mo na kung kisay yung gustong doktor, kung sa ina ahensya, private o government. Gabos po sinda, pwede makakwalify mo. Basta po sinda na-assess na kang doktor ninda, na sinda may hilang na TB, pwede po sinda mag-edit sa City Health para maka-avail ng mga bulong. Sa ibong kaini, halangkaw man ang tsansa na magbalik ang helang na TB sa mga pasyente na naumayan sa helang sa paagi ng close contact sa carrier kan TB bacteria. Kan taon 2020, 542 na katao unenrolled sa TB DATS sa City Health Office na may 92% na treatment success rate. Nagpapadagos ang assessment kan opisina sa 715 na naka-enroll sa programa para sa taon 2021 asin sa 395 para sa taon presente. Pwedeng posibleng naulakitan girarising na. Yan po. May hilang na TB, sa smoking, mga kainuman, kairinuman sa lawgang harong, sa mga kaibahan sa harong, igwa pa parandaman na igwa pang may hilang na dahil nagpabulong. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Sa iba pang bareta, pedestrian lane sa kalye Kinastilyuhan, salidahan nin manlain-lain na kolor bilang pagselebra sa Pride Month sa Syudad Dinaga. Aramon taan detalya sa Liki Joel Sulina. Magiging kulor rainbow ang presenteng pedestrian lane sa kalabaan kang Kinastilyuhan Street sa Syudad Dinaga. Ngunya na bulan ng Hunyo, katakod kang Pride Month. Sa entrevista kay ex-officio City Councilor asin SK President Kylie Tripulca, siya asin ang sa iyang CYO counterpart na si CYO City Councilor Shane Bea Brazil, ipinasar ang sarong resolusyon na nagtataong authorization sa temporalyong pagpintura ng rainbow colors sa pedestrian lane sa kalabaan kang Kinastilyuhan Street sa pagaltanan kan 2 plaza sa sentro bilang pagpapahiling ng suporta sa LGBTQIA+ community kasabay sa selebrasyon kan Pride Month ngunya na Hunyo. Sarong po yan si pinakainag nitong naisip. Iyo po yan itong magkaigwa po ng rainbow colored pedestrian lanes didiyo po sa Naga City. Duman po particularly sa Old Kinastilyuhan Road. And hindi po kaya inspired din sa UK, pero po ginibo na din siya didiyo sa Manila. Magayon din po ito dahil at least po padikit-dikit, gradually po na natatao po itong support para sa mga LGBTQIA+ community. Apwera kaini, igwa pa mga nakalinyadang makukulor na mga aktibidad ang nakalinyadang gibuhon sa laog kan syudad, katuwang ang SK Federation, LGBTQIA+ community, asin iba pang nagsusuporta sa nasambit na sektor. Bigko po kitang masunod na activity ito pong fingerling release. Tapos ito pong inaapod ng talk show, ang pamagat po kayo na iyo talaga. So, pag-uurulain po dyan ng success stories ng mga LGBTQIA+ community, tapos sa mga testimonials din po, tapos sa mga eksperyensya man po ng mga LGBTQIA+ community. Siguro ito na din po mga, may touch din po katong mga ninda sa business sector, aram po kaya sa iba pa pong sectors din po sa Satuyas. Iwa din po kitang color na nagigibuhon, Paint the Town ang title po kay ni mural po ini, sarong mural po sa Camarines National High School na all about the LGBTQIA+ community, encompassing na po yan. Gabos po na open din po yan kung ano po ang gustong way of expression po ng LGBTQIA+ community. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, bloodletting activity kasado na sa Hunyo 21
Publiko, pig-iimbitarang magdonar nin dugo ang detalye sa haliki Paulo de los Santos. Pig-iin kaminar ni medical technologist Grace Guevara kan Naga City Blood Council asin City Health Office ang general public na magpartisipar sa ikaduwang blood donation kan lokal na gobyerno na may temang Every Drop Counts sa Hunyo 21 aldaw nin Martes. Sigun kay Guevara, matatawan nin pagkakataon ang bone marrow kan sarong blood donor na mag-produce din panibagong blood cells oras na donar uncirculated blood kan sa iyang lawas sa mga beneficiaries. Nagpagirumdum si Guevara sa gabos na interesadong magdonar nin dugo sa nasambit na petsa nalikayan ang pagpuyat asin arak sarong aldaw bago ang blood donation asin manteniron ang timbang kan hawak na day mababa sa 50 kilos. Pag nababawasan sa tuyang dugo sa nagdo-donate kita, natitrigger man si bone marrow na mag-produce ng bagong cells. So, garo ka man lang ka nag-stem cell therapy. Kararag kaya, natitrigger siya mag-produce ng bago. And, napapakinabangan pa si nagsisirculate na dugo. Kasi, ang mga cells sa circulatory system, may lifespan lang yan. So, piga-absorb lang yan kang hawak, tapos ma-produce na naman yung bago. So, imbis na, naitatabang ka pa sa iba. Si maray na pagmati na nakatabang ka, sarutan sa mga benepisyo sa donors. And, data man matatawaran, ang tabang ka ini sa mga nangangaipon ng dugo. Gigibuon ang blood donation sa nasambit na petsa sa PSO Training Hall alas 8 nin aga sagkod alas 3 nin hapon. Pigkakarkulong 50 donors ang piglalauman makadonar dugo sa nasambit na aktibidad. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, Seedling Center pigbukasan para sa mga paraoma tanganing pakusugon ang produksyon nin gugulayon sa Ciudad de Naga. Ang detalyes kayan halik kay Paulo de los Santos. Tanganing mamantinir ang supply kan kakanon sa Ciudad de Naga asin mga livelihood projects kan local government unit to LGU. Pigbuksan ang Bicol Farm Ready Seedling Center sa Concepcion Grande sa pakikitabangan kan City Agriculture Office. Sigun, ki Jovelyn San Juan Ramirez, Rating Supervisor, kan sarong Agribusiness Corporation sa Naga, nayaon sa pagdistribuer nin ready-to-plant vegetable seedlings. Ang Bicol Farm, igwanin katuyuhan na syertohon na makakamtanan masaganang anikan mga gulay. Piglinaw ni Ramirez na bukas sa gabos na interesadong magtanom nin gulay ang nasambit na establisamento para umaman o bako. Si Green Thumb Seedlings, makatabang po siya sa government, lalo na po sa mga LGU, sa indang food and livelihood projects. Si Julius Sulit, co-chairman kan Farm Ready Grow Group, nagsabi na pigpatalubo sa planta sa Bulacan ang mga seedlings na pigsusupply sa seedling center kan grupo sa paagi kan grafting technology na masyerto sa dekalidad na produksyon kan gulay bilang tabang sa mga paraoma. Mapaunlad po yung pamumuhay na magsasaka ang naging mission po, kaya po gumawa po kami ng mga hybrid na buto. Ngayon po sa tulong po ng Farm Ready naman, mas mapapaigting pa po natin yung pagpapaunlad dahil yung pong buto nagiging punla na po pag binenta po natin sa magsasaka na punla na siya. More or less po marami pong mga sakit ng mga gulay na maiiwasan dahil po sa tinatawag po namin na grafting technology. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, Bike Response Team kan Naga City Bike Board pigbilog tanganing respondihan ang mga nadidiskrasyang siklista sa Ciudad de Naga. Detalyas kayan, Joel Sulit. Padagos na pigbibilog kan Naga City Bike Board ang Naga City Bicycle Response Team na may mandato na magtaon in first aid sa oras din disgrasya sa tinampo magin sa kalamidad sa mga puwerang komunidad kung sa indepisil laugon nin four-wheel vehicles. Segun ki Jonathan Hernandez, coordinator kan Naga City Bike Board, bukas na ang opisina kan City Environment and Natural Resources Office para sa mga aplikante na maawot magserbi sa syudad bilang miyembro kan grupo anuman ang trabaho.
Aminado si Hernandez na madepende sa bakanteng oras kan lambang aplikante an magiging schedule kan sa indang katungdan bilang miyembro kan Naga City Bicycle Response Team alagad syerto an maninigong training bago ang deployment na kinababalian kan medical, rescue, communication operation as in mechanical training. Huli digdi, pigaasahan ang lambang miyembro kan grupo na magtaong tulos na aksyon sa mga nangangaipon nin medical assistance, makaapod tulos nin ambulansa as in iba pang behikulo para sa law enforcement as in disaster response, as in mechanical assistance para sa mga siklista na narautan nin bisikleta sa dalan. Apwera pa kaini, maserbiman ang Naga City Bicycle Response Team bilang frontera sa mga lugar na dipisil maabutan nin rescue as in iba pang asistensya huli sa epekto kan mga bagyo as in iba pang kalamidad. Sabihin po kami volunteers, dapat may bisikleta siya. Tapos ini po magtataw kami training, pre-training, ini po consist ng medical training, rescue, sa communication, saka mechanic sa bisikleta. Ito po sa rescue, ibig sabihin may aram siya sa mga first aid. Pangalawa sa communication, may aram sa pagkukontak ng radio. Tapos pangatulo, may aram siya sa bisikleta. Iti-training po ni kang me. Ito po mataw ang training kani ang EMS, makanda kang medical rescue sa katong first aid. Tapos sa communication po ang PSO mataw kayan. Tapos po itong mechanic, itong pag-repair ng mga bisikleta, mataw po kayan ang mga bike shop sa mga. Piglinaw ni Hernandez na luwas na sa katungdan kan Naga City Bicycle Response Team ang pag-enforsar sa mga eksistedong ordinansa sa mga tinampukan syudad, alagad kaiba sa saindang mandato ang pag-informar sa kapwa bikers manungod sa mga polisiya kan gobyerno lokal sa bike lanes sa lindong kan City Ordinance Number 2017-030 o ang Naga City Bicycle Ordinance. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Yan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, asin sangguniang panlunsod kanaga, asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, iniyan sa indong naging parabareta, Roy San Ramon, mabalos kan sino pagantabay, masunod na sa tong aramon kaibanan Allen Rayondanga. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo De Los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Rayondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig na papano ni. Dahil na kami may tubig man igdi, makakabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuyan man dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaagi. Pag mamaot ko talagang makatulay man igdi sa muya, bako lang para sa diri mi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, di naman sila masasakitan ta. Pag-abot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Ligacion po, sa iya pong mga pag-iriba. Ta kami po nakaganana din footbridge, ay naman po kami masasakitan. Ta kami, alas-alas naman po kami ding mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. May kakan sa kuyang pamilya. Salamat. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Mga tugang, Diyos maraming na Sabado ng pagkaaga. As in, welcome po sa programang Satong Aramon. Petsa 11, bulan na Hunyo taon 2022. Ini po ang sa inyong lingkod, Allen Rayondanga. Kita po mga tugang nadadalan sa Naga City Government FB page, as in sa Nagangunyan News FB page. Siring man,
kita nadadangog sa 100.5 Bicol Idol FM as in 89.5 radyo natin. Mga tugang, sa aga nagigibuhon an sa tuya pong komemorar, pag-obserbar kan ika-124 taon na anibersaryo kan proklamasyon kan katalingkasan kan Pilipinas sa irarom kan mananakop na Espanya. Kaya katakod ka ini mga tugang, igwa pong igibuhon na mga paggiromdom, aktibidades sa aga. Diyan po sa may Plaza 15 Martires, igibuhon ang commemorative program kung saan magkakaiwa po kita ng flag raising ceremony. Pag-atam po ning burak sa monumento kan 15 Martires kan Kabikulan. Isiring man, yaon po ang pagrekonusir, pagbisto sa gabos pong mga Barangay Health Emergency Response Task Force na nagtabang po sa Satuya sa laog po ning 2 taon na pakikipagtusayay niya sa pandemya. Sa aga po gigibuhon kasatuya pong alkalde ni Mayor Nelson Ligacion kan Health Emergency Response Task Force. Ang pagpasalamat sa paagi po kan pagtao kan katibayan ng kasanayan at natatanging paglilingkod. Ini po kabtang kan satuya pong pagtaonin pasalamat sa gabos pong nagtuwang, naging kagsibot sa satuya pong ginigibong laban kontra sa COVID-19. And siring man mga tugang, update lang, good news, igwanang another tranche na libreng sakay ang Land Transportation and Franchising Regulatory Board. Ang LTFRB binukasana ang sa indang libreng sakay Naga to Legazpi, vice versa. Buweltahan ini mga tugang. So, haling Naga, pasiring sa Legazpi, haling Legazpi, pasiring Naga. Ini mga tugang piga-alokaran kan LTFRB ning 15 public utility buses. As in, nagpupuuna ini, and ang biyahe niya mga tugang Monday to Saturday, puon alas 6 ning pagkaaga, sagkod alas 5 ning pagkahapon. Kaya kung may mga tuyo po kamo mga tugang sa Naga, si mga taga Legazpi na nagaantabay sa tuya, ay madyana po kamo, magpanaga na. Yan. Libre naman po ang pamasahe, libre ang sakay sa bus na pig-designar kan LTFRB. Siring man mga tugang, katakod kan nagdadangadang na kapiyastahan kan sa tuya pong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Ngunyan po yaon na ang sudad sa pagsibot. Siring man po ang simbahan. Nakaagi pong aldaw pinagpaluwas na ni Arsobispo Tirona ang sarong sirkular na susugo naman sa simbahan na magpreparar na para sa papaabuto ng mga religious activities in connection with the 2022 Peña Francia Fiesta Celebration. Kaya kita mga tugang igwan ng traslasyon ngunya na taon, igwan ng fluvial procession. Kanakaagi man na Lunes, ang satuya pong alkalde, si Mayor Nelson Ligacion, pinagpaluwas naman ang sarong executive order na nagsusugo naman kan pagkrear kan mga manlain-lain na komite na masibot po sa mga manlain-lain na civic activities katakod kan Peña Francia Fiesta. Kaya ang mamamayo po sa Miss Bicolandia Beauty Pageant Committee, iyo po si Dr. Sani Ranyola, Councilor Sani Ranyola. Ang mamamayo po sa Civic Parade and Float Competition Committee, iyo po si Councilor Elmer Baldemoro. Ang mamamayo po sa Military Parade Military Parade Competition, iyo po si Councilor-elect General Omar Buenafe. Kung saan po ang sayang Vice Chairman, iyo po si Councilor Buddy del Castillo. Ang makapot po kan sa tuyang aktibidad, itong mga sa sponsorship, sa promotions, and scheduling, iyo po ang sa inyong lingkod. Ang
kapot po kan peace and order, iyo po si Mr. Rene Gumba, asin po si Police Colonel Nelson Pacalso, Naga City Police Office. Asin po manlain-lain pang mga komite ang pigriar, katakod kan nagadang-adang na Peña Francia festivities para po ngunya na taon. So, yan mga tugang dagos-dagos ang pagpreparar kan syudad asin po kan simbahan. And lastly mga tugang, last update, dagos-dagos man ang pagkonstruhir kan sa tuyang bagong hospital dyan sa may Naga City, sa new development site sa Balatas. Siring man ang Naga City Event and Evacuation Center 2. Hali po duman si Mayor Nelson Ligasyon kanakaaging aldaw. Yaon pa lang po ito mga tugang sa phase 1 ang sa tong hospital. Ang phase 2 po nakahagad na ang sa tong alkalde, libre sa tuya, libre sa Naga, hali po sa Resorts World, worth 100 million na dugang na pondo para po sa konstruksyon kan sa tuya pong Naga City Hospital dyan sa Balatas. So dugang po yan na 100 million. Ini po si Pig Parlakaw kasi itong alkalde tangarig talagang mapatapos ang sa tuyang ospital, susog duman po sa pigtalaan sa target completion, siring man makapag-operar po iniyo within the soonest possible time. Yan. Mga tugang at siyan, sa satuya pong pagbuelta, digdi sa satuya pong programa, makakaibahan ta po ang magkapira pong bisita. Liwat, tangarig tawanan kita ng mga impormasyon sa mga manlain-lain pong aktibidad, asin programa, in particular na, sa mangyayari pong mga aktibidad, ngunyan na charter celebration, siring man sa aga, kung sain enot magkakaigo kita ning health caravan sa Plaza Rizal. Aramon ta mga tugang ang mga yaon na mga serbisyong itatao kan Bicol Medical Center, ano man ang mga serbisyong itatao kang City Health Office para sa publiko, and makakaibahan ta dyan mga tugang. Si Miss Evie Barrios, kang Bicol Medical Center, tangarig sa tuyang maihira sa tuya. Ano yan mga programang yaon dyan? Ano ba kayan mga serbisyong yaraon dyan na pwede tang magkakurua? Gura ano baga dapat yan kung babayaran ta? So ayan mga tugang maaraman tayan. And pig-imbitaran taman po ang sa tuya pong mga amigo sa Metro Peso, si JP Buendia, at tangarig pong maaraman ta si preparasyon manungod sa trade charter fair dyan sa Sarong Mall, sa Robinson's Place Naga. Siring man, may job fair kita mga tugang nagigibuhon katakod kan charter anniversary. Maaraman taman po ang detalyas kayan ki Mr. Kanoy Calieja, pareho po sinda taga Metro Peso. Yan mga tugang sa pagbuelta kasi ito yung programa sa tong aramon. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang Mayor Sandigasyon, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga durang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center, unlike ngunya na nakula na tapos magayon pa, magiging siya, child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Kay Mayor Saniligasyon po, ako lang pong pasalamat may tigda sa Zone 4 Triangulo. Nagibuhan ng paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo, tapos sinipong drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang onra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayon na kami agad.
Ini araw kayan, kung nahiling ko nindo yan, mga duot na yan, tapos hindi, sobrang laboy, dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali. At saka mayahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura pa to, puro plastic. Mayo siya paginaba kasi garo lang talaga siya kadlagan. Katong mag-ibo na siya, araw kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo, madali ako nakahagad ng tabang, madali akong nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Si Karahayan kani sa kasarupan mo niyan, imbes na si mga aki iraw pero sa luwas, yun na sila dito, nagbubusin na basketballan, okay na. Sa tuwing Aramon. Balita po kita sa mga tugang giraray, balita kita sa programa nga sa tong Aramon. Araw po kang sabi niya to, magiging bisita po ngunyan. Para Aramon niya to, si magiging mga programa, mga serbisyong i-offer kang Bicol Medical Center. Diyan po sa Satuyang Plaza Rizal. Ngunyan pong, actually sa aga na ini, sa Satuyang pong selebrasyon kan Araw ng Kalayaan. Kaya kaibahan ta po mga tugang, si Miss Evie Barrios, kan Bicol Medical Center para po matawanan kita kan mga detalyes, kan mga serbisyo pong i-offer for free kan sa tuya pong Bicol Medical Center katakod kang Naga City Mega Health Caravan. Ma'am Evie, good morning. Hello, good morning po sa Induga Boss. Okay, so i-introduce ko na si itong Naga Mega Healthcare Caravan, sir. Ma'am, siguro antes kang kwenta ka tong mga serbisyo, sa ngunyan, si kuyan mo po ngani ngunyan, si pigkakaputan mo sa BMC, si garo da kulong kaya ang sa imong mga designation. Yung ngani. Kaya day ko na masyadong pigparatao kasi kadakulon sa kadakulan ng program. So I'm the nurse program coordinator of Family Planning Program, Adolescent Health and Development, and also Safe Motherhood. Pati na din po si create me katong Mother Baby Friendly Hospital Initiative. So purely sa maternal and child po ang kinakaputan kong mga programs. And kasali na din po part kang team katong bago po niya na si Success Project kang John Hopkins. Itong kung sa mga nakaaging aldaw, si Pig introduce me po na bagong screening method for cervical cancer. Yeah. So kasali po ako sa team din pong ito. Yeah. Kaya nagpapasalamat kita sa Indo, Ma'am Evie, sa team kang Bicol Medical Center, kay Dr. Gigantone. Yes, Ronnie Gigantone. And kay Ma'am Nats Lazaro, yes. Ang HEPOC, Public Health. Public Health Unit. Public Health Unit kang Bicol Medical Center sa tinaupong asistensya sa tuya. Basically, nagluwas ang mga doktor kan Bicol Medical Center para po itao sa tuya ining mga serbisyong ini. And ma'am, ano ining mga serbisyong ini na na-antisiparan ta sa aga? Saroon ta siguro, may nabasa kita so bago inot siguro pag-abot sa family planning. Family planning. May nabasa kitang about subdermal implant? Yes po. Before ko simbagon yan, Sir Allen. So, ining activity kang di ba before, inapot ka kami ni Department of Health, yes, Representative Ma'am Amy, Dakanay. Kung ano ba ang maitataoming service or activity, ngunyan na sa City Charter Anniversary. So, sa tabang po yung activity ini, gusto mi since nabanggit ta so bago na may ining Nagas City Hospital na bagong develop. Gusto ming tabangan since nag-e-establish pa lang sindaning sa dirinidang public health unit. Nakaulay ko before sa meeting si Dr. Sanchez. So kaka-establish pa lang nindakang public health unit. So ang Bicol Medical Center utubong gustong magtabang or mag-mentor kung baga ang public health unit kang Bicol Medical Center maipahiling sa mga sa head po kang kaning Naga City Government kung paano po mag-create kaniyong public health unit para makabuo po ng awareness and education, promotion po. Duman kita, pasiring kita duman sa more on health promotion and disease prevention. So, pag sinabi mong public health,
sa sarong hospital, bako lang siya ma-focus. Agaro mahalat ka lang sa hospital kung may nagdumaning pasyente. Opo. Before kasi, di ba, pag sinabi tang hospital, niyaon ka na duman sa curative and rehabilitative stage or phase kang health. So, ini po, as mandate din po kang Department of Health, iniiwasan ta na mapaduman pa sinda sa stage na ito. Kaya, mas pinofocus po kaning public health unit itong health promotion and disease prevention. Yan. Kaya, sa, kumbaga, more on sa public po talaga iniyo, na primary healthcare services. So, mabalik po kita duman, yes, nabanggit po itong sa family planning, one of the family planning methods po is si progestin subdermal implant. Ini po tinatao po sa mga babae na gustong maiwasan po munang magbados. Masundan si itong pagbabados ninda since mga bagong pangaki pa lang sinda. So ini valid po ining family planning method na ini for 3 years. So pag sinabing subdermal implant, ibig sabihin po, yaon lang siya sa irarom lang kang skin ta. So mostly kinakaag po siya idi sa braso. Hindi pa siya mostly. Talagang siya ang preferred site sa upper arm ta po. Okay. So nakakapa po siya katong mga katong babae na gusto magpakaag po kaning implant. And good for 3 years na siya na safe po talaga na di siya mababados. Arin ma'am, gano'n yung kadakulay yung subdermal implant na biglalaag na yan? Garo lang siya palito. Ang itsura, ang size niya, and ang material niya is garo siya paper kasi bendable na synthetic plastic. So ining unit na ini nagpo-produce siya every day or nagluluwas siya every day ning certain amount or units kang hormone na progesterone. Hormone normal mi din hormone ng mga babae. Para po itong paghalang ka ang level kang kang progesterone kaya sa hawak. Ang nagiging cause kayan or nagiging effect kayan sa matres ta or sa ovary ta, di po ang babae kaya nag-ovulate. So, big sabihin di nagluluwas ng egg cell. So, kung mayo pong nagluluwas na egg cell, mayo pong mabubuong baby. So yan po. yan ma'am, gusto sabihin, sa madaling pagtaram, duman sa gayo yes, po, sa aware medical. duman sa implant. Garong epekto niya, garo ka nagpipills. Yes, Pero without, taking it every day. mag-inong aral daw. Opo. So, for 3 years na siya. So, pag kinaag siya ngunyan, before po mag-expire siya, after 3 years, pwede na siyang tanggalon, and then, pwede ka ulit magpakaag. Another 3 years na naman siya. Yan ma'am, kuya na yan, yung subdermal implant na yan for family planning. Garo bago pa lang siya. Yes, oo, makabago. Actually, before 2015 na iluwas sa iniyo. Then nagaigwa kaya ng TRO kasi nagaigwang problem duman sa pagluwas kang kang itong sa FDA. And but then piglift na si itong TRO. So nai-provide mi na naman siya 2018. So ini talagang makabagong ining technology kung sain magiging convenient sa tong mga kababaihan. Kasi like si PS, may mga babae kaya na pag due to busy schedule, so nalilingaw sinda. Kasi ang PS kasi medyo maselan kaya siya pag minutes, mga 30 minutes to 1 hour mo lang siya nalilingawan, pwede nang magbalik ang fertility cycle kang babae. So, ganun po kaganda si implant kasi itong unit na ito, itong mismong implant na ito, naka-program na siya for 3 years. Kaya pala sabi ko, garo bago, talaga pala, nag-pandemic pa kita. Yes. Kumbaga, talaga siya naging priority na i-promote kang panahon na ito. 2020, may pandemic na kita. Kan 2018 ata, nagpupuong pa lang basically si promotion kaini yung new way of family planning. Yes po. And very ideal po siya duman sa satong mga adolescent moms. So, yes po. By the way, yan. Isa ang pwedeng mag-avail kang service na ini. May ideal age ba na dapat magamit na kaini? Ang family planning po, basically, tinatawag po ni sa mga women of reproductive age. So, pag sinabing reproductive age group, ito nang may kakayanan ka na itong talagang mag-bearing sarong aki or magbados.
ini po, igwa din, sa paagi din kang Popcom, di ba may igwa sidangon yan advocacy din na it's okay to delay. So, duman sa mga couple na mga bagong kasal pa lang, nahabo mo nang magkaigwa ng baby kasi may mga plano pasinda or may mga pigahandaan pasinda, sabi kang Popcom, it's okay to delay. So, pwede pa ini duman sa mga mayo pang talagang mga aki. So, Na, women halimbawa, of may reproductive pinaplano pa man, age. Yes, may inaayos pang sa karera, ano? Yes, sa career. Or nag-agum na pero kaipuhan ngaya, ang iba nagkaklase pa, Yes, no? Kaipuhan kumbaga si dahil mo na mag-iguning hindrance duman sa pero dito po sinasabi mga tugang na ang aki hindrance sa kuya na sa career ano. Kung sabihin para matawanan lang ning focus itong pag-achieve kang gusto mong tapuson. Yes. So ini sarong option sa imo. Yes. Again bako po ining family planning mga tugang na ining method na ini bako ini yun na to promote na iyon na ng pilion mo, no? Ini po this is an option being given to those na garo kaipuhan pa ning harahalawig na space, time, Yes. no? Or itong may aki na pero garo habo mo munang sundan Habo mo kasi munang kung sundan, halimbawa may para magtao ka ning time mo na para maka-recover kung ikaw si mother na bago pa lang pangaki, may time para maka-recover ka mo na makabalik duman sa itong before pa katong nagbadus ka, and at the same time matawan mo din ning time si baby mong nagtatalubo. Ma'am Iniyo, halimbawa baga pigkabit na yan sa imo pero halimbawa ngayon nag-decide ka mo mag-agum Apo. na at the middle ngaya or let's say after a year ngayon ginagamit mo na yan subdermal implant, nagsabi ka na ngaya doc garo mas maray garo gusto mi na ngayon magkaaki. Pwede bentang haliun anytime? Definitely yes. Apo, pwede po. So, pag as soon as nag-decide na ka mo, na gusto na din talaga nitong masundan si baby. And, mayong contraindication, approve or cleared kang OB doctor, nakaipuhan na okay man lang na masundan, magbadus na, pwede mi na po siyang tanggalon. And ini po, gabos pong method kang family planning, we are being governed or ino-observe mi po ang informed choice and voluntarism. Yeah. So, kung ano, ibiglalatag mi lang dyan si itong mga methods na available sa mo na pwede mong i-avail and kamo mismong mag-agom or ika mismong as individual ang mapili po kang gusto mong method. So sabihin, during dyan sa activity sa Plaza Rizal, so yaon dyan itong sinasabing rhythm method kung gusto mong makanood ka yan. Yes. Itutok yan sa imo kang mga family planning counselors na yaon. Mga natural and artificial modern family planning. Mambalikan tayong subdermal implant. Kasi bago siya ang pills ngunyan pag nagbakal ka, gura ano na ngunyan ang pills? Ang range kasi ang sitong low cost na pills mga nasa 50 pesos, 70 pesos yan sa SRP. Pero sitong mga haralang kawo na siya nasa 500, 800 pesos na siya. Ini ma'am subdermal implant, halawig ang sa iyang kumbaga pwedeng itao sa imong space bago ka makabuo kan sa imong agum. Yes po. Kung iniyo i-avail mo niyan sa ordinary day, bako sa let's say mayo kita kani sa agang activity. Gurano man yan? Nasa po ni 3,000 pesos. 3,000? Oo, 3,000 pesos po talaga siya. 3,000 pesos. Siguro si cost pa lang yan katong gamit o yaon na dyan pati si gabos na po yan. Actually kaya covered kang PhilHealth. So sa mga may PhilHealth na nagduduman sa muya, libre may din siyang kasi picture charge me sa PhilHealth. And si PhilHealth tinatawan kaming 3,000 pesos. Yan. So sa aga, ma'am, itatao ta iniyo sa gabos basically na gustong magpa-implant. Kaya lang may limit lang ata ini. Sa aga, di ba? Ang implant po, actually, 50. 50. So, first 50 na magduman. Na-qualified. Yes, na-qualified. Na-qualified. And may i-rule out may lang po na sure na dai po sinda badus. Correct. Apo. So, dapat dai ka badus. Anyway, may mga doktor mambuk kita sa aga. Yes po, apo. Mga doktor kita. And bako lang ini ang igwa. Igwa pang other family planning devices na available. Yes po. So, anyway, mga tugang naka-post man sa tuyang Naga City Government FB page. Pati sa BMC page, ata na-post din nga ni ining gigibuntang Mega Health Caravan. Ma'am, ano pa ang mga may expect na serbisyo sa aga kan sa tuyang mga
taga-Naga na pwedeng i-avail duman sa plaza. Yes. So another po is itong sa tuyang cervical cancer screening. So naka-post na kami kani before kang so ano po kami kani sa nagibo po kami kani sa Biscas noong May 18. So ngunyan magkakaigwa po ulit kami kasi kada ko naghahapot kung noari na daa ang sunod. So kada ko na din nag-PPM sa ko sa Messenger, naghahapot na ma'am ini din po ba si itong nangyari kang May 18. So yes, definitely po magkakaigwa po ulit kita ng free HPV DNA testing. It's the modern method or technology for cervical cancer screening, which is ang pagkukuha po or pagkukolekta ng sample, pwede pong gibuhon kang mismong kliyente. So, self-collection po ang inaapod. Gusto sabihin, kung kung surupgun ka, usual kayo sa mga Pinay di ba? Habo ko magpa-check up sa mga babae. Habo ko ngayon magpa-check up sa OB kasi mas nasusupog sindang ipahilingan si itong mga masasela na parte. So, nagiging hindrance siya duman sa optimum health na kaipuhan ni din ka mga babae. So, ang mangyayari palang kiyan, ma'am, siguro mga dahil ko aram po kung nakahiling na kamumping sa swab sa COVID, kumbaga iniyo, ang pagkukuha ng sample, pwede ka naman magkuha. Kaya lang kung ini sa dungo, ini sa, paano ta siya pasensya na po duman sa mga again, this is for purposes of health discussion. Ini ma'am duman sa puwerta kan babae. Yes no? po, yes po. Yan. Dahil duman nahihiling itong virus ba yan? Yes, itong human papillomavirus or si HPV na usually siya po ang nagkokos kang cervical cancer in the long run. So hindi pa naman siya ngayon. So ito kasing screening, primary screening siya para malaman natin kung meron na kayo ng virus. Yes. Kasi yung virus na yon hindi pa siya agad-agad. Yung cervical cancer kasi hindi siya yung agad-agad instant na cervical cancer na siya. It takes time to develop. Pag nahiling na naigwa kang virus HPV, may cervical cancer ka na. Hindi. It takes time to develop, like 5 to 10 years. Nakuta na, pwede mo nang mapugulan ngunyan kung matest ka. Yes, opo. Kasi po ang cervical cancer, late na po siya naaraman. Kasi yung symptoms niya lumalabas kapag late stage na. So, mas maganda kapag earlier natin na-detect na meron ka na nung virus. And they man po they po mangamba, they po mag-bother si itong mga, if ever baga na ma-found out na positive for HPV. Kasi they po ibig sabihin kayo na may cancer ka na. Correct. May susunod po kitang test. If ever man na mag-positive ka mo, may sunod pong test which is a visual inspection. Nagigibuhon kang specialista sa Bicol Medical Center sa tong mga gyne-oncologists. And hihilingon iyan kung itong virus na na-detekta katong pag-screening, naapektuhan na ba si itong sa tong cervix or itong kwelyo kang matresta. So kung mayo pa man siyang transformation, ipang changes duman sa cervix or sa kwelyo kang matresta, mayo man kaipuhan na treatment. Monitoring lang kayan ang kaipuhan. And ang kagayunan kaiyan, kapag nahiling na naigwa ng papuon na lesion na pre-cancer, ibig sabihin, di pa man siya cancer, papuon pa lang siya, which is pwedeng magpasiring sa cancer in the years na mag-abot, iti-treat na po yan ng libre. Kang so Dr. Medoman. May bago po kita ngunyan ning technology din, which is yung thermal ablation na madalion lang siya na iti-treat na siya kaagad. And free po siya. Bakong suba-suba magkaiwa ka ng cancer. Opo. Especially sa babae, cervical cancer. Opo. Cancer manggiraray. Mas kaya pag-urlayan ta, cancer yan. So kung igwa naman lang palang paagi to dai madagus yang cancer na iyan or dai mangyari sa imo yan, ay avail na po nindo ini mga tugang kuya na ini, ining service na ini. Ma'am, ang hapot kayan, isay ang mga pwedeng mag-avail ka ini. Okay. May age range ba? May dapat ba akong prepararan bago nga ako magdyan? Dapat yung criteria po natin for HPV DNA testing is yung mga babae po na age 30 to 49 years old. 30 to 49 years old. Tano ma'am dai pwede ang mga below 30?
Ganito po kasi, yung DOH, although ang DOH is consider na obliga na ninda si mga edad 25 to 55 years old for screening sa cervical cancer. Kaya lang, ini po kayang HPV DNA testing, di ba, ka-partner mi po ang John Hopkins. Yes. And ang ideal kaya ining testing or screening na ining HPV DNA, duman po sa 30 to 49 years old. Kasi kung halimbawa, mapapaaga mga 20 years old, mayo pa man duman masyadong day pa masyadong duman si virus or kung araw pa man kayan. So according kasi sa studies, nasa 30s ang halangkaw ang prevalence sa tuyang cervical cancer. So hanggang lang siyang 49 kasi limited lang po kasi ining kit. So, from John Hopkins pa po kasi siya. So, mo na siya, limit siya sa 30 to 49. And, hopefully, ining study na pag na-accept na sa satuyang government, and then ma-okay siya sa PhilHealth, i-extend na siya kang government to 55 years old. Pero right now, ma'am, arog ka kung gigibuon sa imo sa public, sa private, mabayad ka. Or even sa BMC nga mabayad ka. Di tagabos naman ngunyan dahil duman sa universal healthcare, pero kung daay ka duman, kung may ka kaining PhilHealth, may ka ning sabi nga kaya financial protection. Mabayad ka talaga. So kung ini-avail mo kunta na ito bagang mayo bako ning libre sa aga, guna dapat iniyo. Ini po usually nagre-range po ni from 5,000 to 10,000 pesos. So, pigataw mi siyang free. 5,000 to 10,000 pesos. Or to 10,000, itatao lang po ng libre sa aga. Okay po si mga girl, arat lang ma'am. Idadagdag ko po so 30 to 49 na babae. Correct. And then, dapat day po ubados. And then, mayo pong menstruation or mayong bleeding on the day sa aga. Sa aga. Or bagaman, kaigwa ka ng menstruation, pero dapat nagtapos na yan mga 3 days or 5 days. Okay. Or kaya at least basta mayong bleeding. Kasi usually, or aabutan ka pa lang. Aabutan ka pa lang. And at least po, duwang aldaw pong day mo na nakipagtalik sa partner. And syempre po, dapat may matres pa. So, duman si mga pigtaranggalan na po ning matres. No need naman po itong i-screen for cervical cancer. Kasi naman po sindang cervix. Yan. Okay. So, si mga... Ma'am, may dahil sabi ta nga limitado lang, pira lang ang pwede tang ma-screen ta kani sa aga. Nagpa-prepare kami ning 100 pero dinagdagan mi mga 150. So yan, hopefully sana maubos siya. Pero alam mo lang luminampas. Dakol. Dakol siya. So, iling-hilingon ta po yan. Kasi kung halimbawa magdagdag siya, so since harani man lang ang BMC baga po. So, pwede man po kami maning backup. Yes. Or, kung talagang di na talaga kaya nun kasi kung syempre sa maghapon, 4 screeners lang kami duman So, sa maghapon, kung di talaga kinaya, pwede po kamo magduman sa outpatient department kang Bicol Medical Center. Kami po ang nagmamanduman, day po nindo kayo pohan magpila, day po kayo pohan magbaya. Diretso po kamo sa OB-GYN clinic, room 9 kang outpatient department, sabihon lang po na mapa-HPV testing. That's after tomorrow, no? Yes, after tomorrow. Sa tuwang plaza. O kaya pero sa aga po din na pagkwenon magduman na sa plaza, i-take na si opportunity, lalo na po si mga barangay na haraniman lang diyan sa plaza, si mga masaraod sa market sa aga, yes po. Na pwede man lang kamo maghapit na how long ang pag-take? Madali lang po ang collection itself po, it takes 2 to 3 minutes, nakakolekta ka na. Okay. So, ang gigibuhon mo na siya kaiyan, magkakaigwa ng small group orientation, madali man lang yan, para maaraman kung ano ba itong cervical cancer. Ito baka mabigla man kang, ito positive ngayon ako, baka may cancer na ngayon ako. So, magkakaigwa lang short orientation, and then magkakaigwa ng instruction kung paano ba mag-self-collect. Then, after kaiyan, magkakaigwa lang ng data collection. Itong ma-interview, si pangaran, si edad, mga argan, kasi kaipuhan lang
si mga information. And then afterwards, collection na. Then after collection, itatao sa muya, ibabalik sa muya si itong pig-collectang sample, si itong kit mismo. And then ang result po kaya, ipig-text or ina-upload mi po within 7 days. After po, pagtao sa mukhang si sample, pwede na po sindang mag-uli. Yan. Okay. So, ganun lang siya kadali. at most pala, mga 10 minutes. 10 minutes. minutes. Daliun lang. So, i-avail ta na po ini. Nindo palan. Tadayan pala kayo pwede mag-avail. Tainot na yun sa mga babae man lang pwede. So, yan. Ano ba ma'am sa ibang mga kwenta? Mga, Okay. So, ini offers. pa po igwa din po kami duman sa mga kahobenesan, adolescent health. Igwa po kaming libreng adolescent nutrition counseling. So, duman sa mga teenagers na nagkakaigwang problema sa mga gustong magkaaraman about sa pag-diet, gustong mag-loosening weight, gustong mag-gaining weight. OJP, pwede ka dyan. Pwede po yan. Magkakaigwa dyan ng assessment and counseling kung ano si itong mga, pwede ka mo kayong gibuhan ng sample ng meal plan kang sa itong mga registered nutritionist and dietitian. And then sa mga, another po sa adolescent health, igwa pong psychosocial assessment, counseling. Pala niya, ang diet health, yan mga tugang health plan, igwa pong mga sample kayan sa internet, may mga health plan. Pero po, ang pagigibo mga tugang ng health plan, yan po kaya dapat personalized, no? Hinihiling po yan kang nutritionist, dietitian, ano ang sa imong, ang weight mo, mayo po kaya ning diet, para lang po sa kuyan, kita nagjeta man kita, sa naghihiling po, while nakakatabang po ang paghiling, pag-research sa internet, pero po, bako po yan ng one size fits all na diet plan. Mas maray po mananggad na kamo po mag-konsulta sa digi po sa aga, digi sa tuwing gigibuho na especially si mga adolescents na ito bagang nangyayaan, nagbibinata na ngaya ako pero ngaya ako laon niya ang hawak ko, payat-payat akong maray. Igwa pong mas maray po kung itong meal plan na itatao po sa Indo katong nutritionist dietitian ang kuanon. Ito po si sabi nga ni Kian, nakaakma sa imong body type. Kita po kaya may iba-ibang body type. Bako po yan na dahil ikapayat at talagang kung ano po mahiling mo sa internet na aarugo na meal plan, iyo na yan. So dahil ka po kaya kasi baka ito pala, igwa ka pala ng underlying conditions na bawal ka makakano na pigre-recommend sa imo sa internet. So tamang-tama po sa aga, igwa kita ng mga doktor sa BMC. So you go po duman sa kuyan, sa plaza, may dietitian, and kung may nahihiling ka mong mga ibang mga pwedeng, kung baga tahapoton man ka mo kayan, hinihingal ka ba, hinahapo ka ba? So, ibabase po kayan ang kakanon nindo duman. Tama ba, Ma'am Ibi? Yes po. Dahil po itong magsadiring diet plan, igwa po dyan itong nagkapara-diet plan na sarala na, raot na ang imbis na pakaray si nutrition, naraot lugod. Igwa kaya itong day nagra-rice, tapos pure meats siya. Tapos pag abot kang oras na nag-blood chem, halangkaw si cholesterol. And creatinine. And iyan mga tugang, ang dahil po nindo pag-arugon, taking problema ko yan. Yan. Kaya po kita, 2 beses na shockwave. Talangkawon si creatinine, nagbirilog po si kidney stone, mala. Ano tabi dyan, tagka parang ngirit-ngirit ka. In other words, maraya pa man kita. So yan po, kaya again, mag-diet, kung ma-diet po, may tamang-tama, may nutritionist, dietitian po sa plaza, maghapot na po duman. Health buff ka, you go there. Tabakan, magayon ng totoo ang hawak mo, pero ito palang kurulang man sa nutrition ang nakukuha kan sa imong hawak. Yeah. Lalo na sa itong mga mga teenagers mo yan. Lalo na mga nauugma sila sa mga fast food, mga iyang milk tea. Diba? In yan sa inda. Pag naka-milk tea ka, in yan sa inda. Baka po may milk tea po dyan. So, another po, sa adolescent health, igwa kaming psychosocial assessment counseling. So, itong ina-upload ming
itong inapod ming heads na itong kukumustahon mi kung halimbawa isa rong teenager gusto ni makakaulay or pwede mi siyang i-assess na may mga counselors po, mga peer counselors po na yaon dyan na trained and i-assess po ba kung igwas sa saro sa mga aspeto sa buhay kami teenagers na nakaka-apekto ngunyan sa inda and i-refer mi sinda duman sa talagang kung kayo po aning intervention Apo. Ito dakulon ngunyan kanag pandemic, dakulon stress, Apo. dakulon depressed. So sana po itong day kita ma-hamper ka tong sa Pilipinas kaya medyo may kuyang pakita kani may culture barrier pakita kanina habo tayo itong biga para sabi ang problema sa other people pero sa ibang nasyon kaya talagang pag may namamati na sinda something is wrong lalo na sa mental health talaga pong ang kuyang niyan dumanan mga counselors bako pong counselor na kuya na itong binurutuhan ta ka na kaaging eleksyon ha ay sa bagay pwede man kay Dr. Gail Abunal Gomez talagang psychologist ito pero pwede po counselor katabang mi siya before digdi sa samuyang program siya ang on-call ming psychologist so ini digdi kaya sa to sa Philippines talaga pag halimbawa baga may mahiling lang na magpa-check up baga duman sa kadlan or sa psychiatry department so ang garong ginajudge na baga kang mga iba na baka ngayon kapay ngayon may burnout ngayon sa pag-iisip may mga other instances and condition na minsan kaipuhan din talagang psychologist ang makaulay kang sarong tao. So ano pa mga another, magkakaigwa po kami sa Safe Motherhood Program ng consultation for 50 pregnant mothers. So si mga bados po dyan, lalo na si mga high risk, itong may mga comorbidities like may high blood, diabetes, may goiter, may problema sa, may itong mga previous CS, itong mga high risk po talaga siya. Nakaipuhan pong check-upan po talaga kang sa tong mga doktor, pwede pong mag-abot po sa aga. So 50 pregnant mothers po ang i-accommodate mi lang and makakaigwa din po kami ng maternal nutrition counseling. So bago sa adolescent, ini naman po sa mga bado since lalo na sa itong mga may gestational diabetes na itong diabetes habang nagbabado siya. So kaipuhan kainining intervention po sa satong nutrition. And then another po, makakaigwa kita ng ENT consultation. So ears, nose, and throat consultation and also may ear cleaning. Mahal mani. ENT consultation. Si Huri kong pakonsulta, 800 dyan sa Panganiban. So, ENT cares ang apod miigdi. So, makakaigwa din ng libreng ear cleaning na mangyayari. If ever nagkoipuhan talagang magkaigwa na ning kaipuhan na kaning procedure na iniyo. So, bukod dyan, ngunyan, ito mga natural, although mga tuwa niya sa bagay na natural man po ina nagbibilog talaga ang wax sa talinga. Kaya lang po may mga tao kaya talagang garo marikaso na maray ang pag-build up kang earwax. Na ito pala nakala mo kuyan, kaya pala naguluyan na ang pandangog mo, tadakuno na ang build up sa talinga mo. Yan po, kung ano na po nito yung opportunity na malilinigan, na kung kayo po malinigan. And ENT specialist pati ang maagibo kaya. Para din po ni duman sa mga teenagers, mga sa schoolers na itong pirming nagpaparagamit ng earphones. Diba? Sa mga mothers dyan, kung ang mga aki nindo, fond of using earphones, headphones, mga siging pirming minakapasak dyan sa talinga. So, magayon din po na pwede ka mong magduman po sa aga, sa plaza, para po sa consultation. Lalo na po, hindi po nasusugo. Na pag sinugo po nindo, dahil na ka muna dadangog, iiba po nindo dyan. Igwa kayo kay kita itong loud noise hearing impairment. Itong mga kinukurahawan mo na, dumigdi ka na, tamasap na pa. Pero mayo. Ito ba nakalaag ng earphone? May nakakaagayang earphones. So, yun. Aside from that, makakaigwa kami ng smoking cessation and TB control, free counseling. So, itong mga gustong mag-quit na for smoking and then, kung ito may mga kairibahan ka mo sa harong na na-diagnose or nagbubulong ngunyan sa hilang na tuberculosis, mas magayon po na magpa-consulta din po kamo, magpa-counseling para matukduan po kamo kung ano po si itong mga tamang gawi or habits or tamang mga gigib
gibuhon para po maiwasan po na mahawaan ng TB, and at the same time para din po duman sa mga smokers kung ito talagang gusto na, kasi bako yun itong abrupt, dahil siya itong agad-agad na nawawala. Habo ko nang sigarilyo o bigla na lang mawawala na siya masigarilyo. It takes time. May yan, may may addiction yan program. eh. May program iyan na itong Garo series na may gigibuhon may papagibo sa imo para maging smoke free ka na. Actually, talaga. garo ka man lang kaya nag-under ko duman sa community drug rehabilitation program. Apo. Kasi ang smoking actually is addictive. Apo. Kaya dahil man yan kayo po talagang otherwise po kayan mangruruluya kayan. No? So igwa man talagang process na pigaagihan yan. Apo. So another po, ayan, sinutrition, yaon po sinutrition program for free assessment and consultation na, as I have said before. Another po is si geriatric mini mental examination. So ini po si baguming service ngunyan sa Bicol Medical Center. Nag-establish po, nag-launch po last May kang sa Muyang Geriatric Center. Kung saan ang gigibuhon po sa aga sa plaza, magkakaigwa po ning mini mental status exam. Isa po itong cognitive screening for senior citizen. So 50 until 50 senior citizens po ang pwede pong magpa-screen para duman po sa itong mahihiling kung ikaw po ba ay meron probability or pwede ka po bang magkaigwa ng dementia or itong memory loss. Okay. So ito, di ba po si dementia kapag naghaloy na pabayaan siya, nagiging Alzheimer's. Oo. So ini po para sa itong mga senior citizen, magkakaigwang mini mental status examination screening. Uy, mahal man iniyo ha. Opo, Ang pagpapacheck ka iniyo. Yung screening itself po, yung exam is nasa worth 800 po sabi ni Dr. Mi. So, iyan po, magiging libre lang po siya sa aga. Another po is sa tuyang AccuDetox. Okay, so ini po itong medyo pang Basta ako naman sigurado ako yan. dyan, maabil ako yan. Okay, so iba po ni sa acupuncture. Okay? Acupuncture. So ang acupuncture itong mga stress points mo, itong mga kaganing needle. So ini may needle din siya, pero more on sa detoxification kang sa tong hawak. So kung if you feel too much stress, and at the same time pwede po ni sa itong mga gusto mag-lose weight. Yeah. Diba? Johnny! Okay. Opportunity. Gara kasali din po ako naman. Gara may part da kaya dyan sa ear na itong para i-suppress Actually, itong tutusokon lang kita kayan para cravings. magluwas si Durus. Tapos nakupos na kita. So ining AccuDetox na ang magibo po kani si mga trained na doctors. Yes, Okay? And ang cost po kani sa pag itong the usual na bako po siyang araw kaning caravan, 1,500 per session. So para din po ni sa 50 na mga participants or clients, pero sabi ni Dr. so ugmata na ugma siyang maray, nagpasiguro siya si nidal niyang pinadara good for 100. Okay, so yaon din po ni Duman. And at the same time po, si Satuyang partner din po sa pagtao kaniyong caravan, si City Health Office, makakaigwa din po ng COVID-19 vaccination. Yes, and at the same time, ang Social Hygiene Clinic, makakaigwa po ng libreng HIV screening, syphilis and hepatitis B screening na libre din. And sabi po, Daasobago Dental May dental kita. Service. May tooth dental extraction service. kita and oral health consultation. Ayun, may tooth extraction. So, nadagdag po si Satong Dental na din po siya as counterpart din po kang City Health Office. Mga tugang sa COVID-19 vaccination, poon 5 years old hanggang po senior citizens, first dose, second dose, hanggang third dose igwa. Si mga qualified na po for fourth dose, pwede din sa aga. Kaya magpaduman na po sa plaza. And ang COVID vaccination po ang Naga open po to everybody. Yes. Bako lang sa exclusive for Naga City. Kung kabawa na paagi, gusto na magpabakuna, daralan po nindo ang vaccination card nindo para sa booster, second dose. Babakunahan po kamo dyan sa aga sa Plaza Rizal. Yan. Kompleto kita dyan. May Pfizer, may Moderna, may Sinovac, may lang pala Astra. Tagaroon na ubos na ang AstraZeneca vaccine yan.
Okay po. So may nag-join po sa mo since ang June po is Poison Control Awareness Month. Oo. So nag-ano din po si Satuyang Poison Control Program na magkakaigwa lang po ning short orientation and awareness about poison control and kung ano si itong mga first aid kung if ever sa household nindo or kay sa harong kay ba nindo sa harong naka-ingest ning poison or ning toxins. So ano ba si mga pwedeng gibuhon na first aid bago idara sa hospital, and then introduce din po sinda kang sa indang hotlines. Okay. So para po duman sa satong mga household. And kaibahan mi na din po si itong head kang si Specialty Center Dr. Afroyalde kang Bicol Medical Center na tao din po ni ipo-promote din po si itong mga specialty centers kang Bicol Medical Center. Alright. So, yan mga to, nakulon mo programa ang Mega Health Caravan. Avail ta po ini sa aga. Kung Sabado man po sa aga, kung mangigibuhon, may manlakaw. Domingo. Kawasa kaya. Win-win pa. Yan. May panahon po sa aga para po magpa-check up, mag-avail ang gabo sa serbisyo. Take this po na opportunity na libreng itinatao sa tuya kang Bicol Medical Center, as in kan sa tuya pong City Health Office. So may tooth extraction, may subdermal implant, dakol-dakol pang maray. Check lang po nindo si Facebook ang Naga City Government, gabos po dumanyaon ng services na i-offer po para sa aga. Plaza Rizal po ang sa tuyang Mega Health Caravan. Pakatapos lang po yan kang gigibuhon na okasyon dyan sa Plaza 15 Martires. So masibog po duman ang city officials nato and DOH officials para sa ribbon cutting. Then po na po sa tuyang programa. Yes po. So Ma'am Evie, thank you very much Thank for you very much po. being our guest today. And baka iba ka pong gusto pang ilamag na information to our public. Wala, iyan naman lang na po, naibigay ko na lahat. So, magkita-kita po tayo bukas sa Plaza Rizal, 8 a.m. or 9 a.m., 7 a.m., nandun na po kami niyan. So, again, first come, first serve basis po ito. Yes. So, may ibibigay po sa inyo ng mga stabs, yung aming staff. And nandun na din po, meron tayo dun mga orientation and mga pwedeng panoorin habang nag-aantay po na start yung program. So, alright. Thank you, Ma'am Evie. Mga tugang, sa pagbuelta taman po, JP Buendia kang Metro Peso and Kanoy Calieja, Job Fair and Trade Fair sa tuyang pag-ulayan. Yan sa mga tugang sa pagbuelta kan sa itong araw. Kay Mayor Legasyon, asin ang sayap kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang sayap pong naisipan digdi yung proyekto samuya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit asinda na ang mabenepisyong maray na halawig. Kuyan po niyo, kaduduutan, pano ng basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni iyong naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdarakol hanggang tinampuan tubig. Ang tubig digdi samuya talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibumang kan samuyang kapitan, pinapa-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ning solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ning halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si nainot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyo na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-e-erok igdi sa Sabang. Ini pong trabahong iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agom para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Dating problema magkakaigwanan ning magayon na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Legasyon ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Sa tuong Aramon.
Mga tugang, buwelta kita dito sa programang sa tong Aramon. Araw kang sabi ta po, kasuba ago, bisita ta mo niya na pagkahapon man, iyo si JP Buendia, kang Metro Peso, and si Kanoy Calieja. Ano, ini ang mga rockstar kang Metro Peso pag-abot sa haranapan trabaho, pag-improve sa, kumbaga pag-improve kang negosyo, kang mga salitit niya itong negosyante. Mga tugang katakod kang charter anniversary, may gigibuhon kitang charter fair. Ano, charter fair. Diyan sa Robinsons Mall. Ano tabi, JP? Ano tabi ang detalye kay ini? Ngunyan na maabot na 74th charter anniversary. Naatasan na sa tuyang opisina ang Metro Peso, specifically the Grow Negosyo Program na mag-conduct ng trade fair na permita naman pong ginigibo. Mangyayari po ini ngunya na June 17. Dahil taman na nagkagiribog-ibog ang panong pandemya, ano, yan trade fair na yan. Nakapahingalo sindaning haloy. And iyon nga niyan si request ninda sa tuya na papaano po ngayon nindo kami matabangan. So ngunyan po, June 17 hanggang June 23. Medyo halaba na po siya. June 17 hanggang June 23. Aralawig. Yes po. Ano mga produkto ang mai-expect kan sa tuyang mga suki sa trade fair na yan, tabi, JP? Pag-abot sa produkto po, si dati tang mga siniserve na clients, yaon po dyan itong may tindang pili, may honey, may mga souvenir items, igwa kitang wearables, itong mga bracelets, necklace. Diyaon dyan si honey ni Larry Leong. Larry Leong po. Oy, yan ang sinagahan po ng quality honey recommended. Yan honey ni Larry. Legit talaga yan. Legit yan. Ano kasi pangalan kang honey ni Larry? Larry's Honey. Larry's Honey. Sabi kong rebahin niya na kaya honey ni Larry. So yan po, apera kayan, igwa kitang mga kakao, igwa kitang mga mushroom products. Di ko sabihin itong mga chicharon na mushroom, yaon yes dyan. Po, yaon po. Tapos igwa kita ning mga fruit wines ni You Like. You Like? Yes po, export quality siya. Masiram dyan itong baligang wine ay. Kaya lang may amats, may tama manggiraray. So iyo po yan ang mga ma-participate. 15 entrepreneurs po sinda, pero may mga booth sharing po kaya eh. So around 12 booths po ang sa tuyang i-cater. So iyan tabi JP, giraray June 17 to 23. Robinson's Place, saan lugar duman sa Robinson's? Sa second floor po siya. Kasi ang first floor duman sa activity center, magkakaigwa po kita ng jobs fair. Okay. So ginibot na po siya sa second floor in between kadtong Toys R Us and itong computeran itong kasi itong second bimisahan po. Basta po pagsakat nindo second floor, mailing man tulos nindo yan. Yan, charter fair. Charter fair. Yan. Yes po. Halawig kang pala, 17 to 23. Yes po. No? Initially 3 days lang dapat. Correct. Kaya lang ginibuan ta paagi na mas mag-extend po siya para sa exposure din kang sa tuyang mga entreps mas halawig. Yan. Lipat kita digdi mga tugang sa job fair. Tangon yan, aran tama baga. Saron sa naging naidulot ng pandemya, si nagkawaraan ng trabaho. Dakulon niya nagkawaraan eh. Ngunyan tabi, padi, ki Kanoy, pira ang ini-expecta na mga bakanting posisyon or bakanting vacancies na bubukasan or binurukasan na available, made available di sa tuyong gigibo na charter fair. Ay po, maray na aga po sa Gabos. Nag-invite po kami ng 30 employers para po sa job fair sa June 18. Nagaganapon po sa Robinsons Place Naga sa po sa Robinsons Place Activity Center man po kan Robinsons. Sa baba. Sa baba sa po. Ground floor. Mapon po ini alas 9. Kaya lang po nagbubukas ang alas 10. So ang paglog po ang aplikante po kay niyo mga alas 10 na may program po kitang alas 9 kaya na eh. So June June 18 po. 18. June 18. Sa charter mismo. Charter mismo. From 9 a.m. po hanggang from 9 to 5 p.m. po iniyo. Okay. Duman po sa employers 30 po si inibitaranta, more or less po mga 800 vacancies po. 800 vacancies po ang sa tuya pong Pero ini tabi Kanoy, mga local, overseas? Sa ngunya po local job fair lang po ang nagibot ata. Si overseas po kaya medyo
medyo halawig ang proseso, tama, Sa parang istriktuhon mo oo. niyan ang pag ano ni yan dahil duman baga sa mga COVID restrictions ano dakol inimpose ata na requirement bako lang ani sa pagpaduman kundi maski si pag hire lang pag-recruit dakol mga restrictions sa tiglaga. Ang ano po kaya ang overseas kay puan po anong authority, job fair authority sa DMW. Dati po POA, ngunyan po kay DMW na yung Department of Migrant Department Workers. of Migrant Workers. Sa bago niya. pa lang, may bago pa lang kitang Republic Act creating a new department for migrant workers. So, ina-expect mo po na sa maabot na job fair, dakol po kitang mga tabangan na mga trabaho, lalo na po nag-agi si pandemic. Sa 30 employers po, nag-expect po kitang may maigwang hats, itong hired on the spot ang mga employers. Sana po kung ang vacancies na po mga nasa 800, siguro po mga 20% po kayan sana. Or 50% malampas pa. sana, makalampas ma-hire po si mga sa toya pong job hunters. Hindi pong sa toya job fair, bako lang po invited si 27 barangay, pati po si adjacent municipalities po. Yeah, So, pati, baski ba ko kang taga-Naga, pwede ka mag-apply. Pwede ka mag-apply. Padi, kuyan lang, anong mga trabaho itong ini-expect na yaon? Sa 30 employers po, yaon po dyan ang mga distributorship, okay, BPO, mga hotels and restaurant, food industries, and ano pa? Yun lang po yan siya. In-invite mo yan. Para duman sa mga new, ito bagang, may mga magagraduar mo niyan eh. Ngunyan pati, may face-to-face graduation naman pati ngunyan na nagigibo. Para duman sa mga first time na ma-job hunt, tuman sa job fair, ano ang gartip na kaipuhan gibuhon ninda? Dapat ba, dakol kang, may mga ugali kaya na madala lang sarong resume ay, or sarong CV. Tama ba yan sa mga nag-apply? Pag-arog po kayo, dapat maging maging maray ang pag mo sa employer pag-atubang. Arog po kayo 30 employers, kung dapat po may 30 resume kayo po ang gibuhon mo. Dapat po disente, presentable ka sa employers para po mas maray ang pag-interview sa iyo mo. Iyo ta mo ano yan, ano sabi kaya ang inot na hiling iyo ang ang nagpukayan sa personalidad mo eh. So yan, 800. So kung may mga hats kitang maski 350 lang. Sana po kung sana po mga employers maging arrogant ang ninda may hats. And kunya ang BPO pati sa tuya sa Naga halangkaw din ang rates Halangkaw dakol po talaga bigay mo ng mga BPOs. BPO kaya pwede sindang online na eh. Correct. Oo. Ang gagawin kunya pati sa BPO open na open sinda sa work from home arrangement dahil nga ni kadakal naman talaga kaya ngunyan and minsan nga ni mas pabor nga ni sa employer ang naka-work from home tama na sitang aarkilahon eh aarkilahon na space di ba maski si kuryente di ba si kuryente no rin kita kayan sa City Hall malabo dahil kita kaya mas kuyang kaya kita mas face to face talaga ang satuyang pagtauning serbisyo sa tao. So JP kanoy baka igwa ka mong kuyan mag-imbitar sa satuyang mga ma-avail once sa trade fairs then sa job fair. Okay po. Si mga nagdadaralan po, gusto mo pong imbitaran, gabos na mga taga-Naga or gabos na tao pong mapasiring Naga na aprobitsaran po nindo ang maabot ng Charter Anniversary Trade Fair sa second floor kang Robinson's Place Naga. Duman po may hiling ta ang satuyang mga local entrepreneurs na tig-assist kang City Government of Naga through our marketing support and rest assured na ang quality kang mga products na iniyo is talagang tatak Naga. Ano po? And kwalidad. Yes. May kwalidad. So, dyan, pag nagbakal ka din pili, mong pili talaga ang laog. Yes po. Bakong piling may mani, tapos gabos na lang, asukar. Yan. Pwede? Si Raymond po, sa maabot na June 18, may magkagabo kitang local job fair sa Robinson's Naga, sa Robinson's Place Activity Center po.
Ini po sa esperso kang City Government of Naga sa pamamayo po ni Mayor Liesol Negacion, through Metro Peso po sa pamamayo po ni Mr. Jun Mongoso Jr. Yan. So, avail na po Metro Peso Job Fair and Trade Fair. June 18 ang Job Fair, June 17 to 23 ang Trade Fair. Robinson's Place, Naga. Hanap-hanap na pong trabaho lalo na si mga fresh graduates. Si mga fresh graduates ngunyan, malay po nindo para sa ining opportunity niya on ngunyan. Grab it. Dahil po pakawalan ining oportunidad na ini. So yan. Bueno mga tugang, nakitang panahon, nakautang na kita ng oras sa masunod na programa. Kaya sa mga nakaantabay po sa 100.5 Bicol Idol FM, 89.5 radyo natin sa nagadalan po sa tuya sa Naga City Government FB page, as in Naga ngunyan yung FB page na kami po ngunyan lipot na digi sa studio taniribayan man, thank God naribayan ang samong aircon. Nasobrahan naman lugod lipot. Yan, mabalos po sa indo pong mag-antabay sa samuyang programa. Gabos pong programa ta sa charter anniversary. Anduyugan ta, then i-avail ta. Sayang po kaini. Sisibutan po ini kang gobyerno, pigisibutan ini kang gobyerno lokal, pigisibutan kang BMC. Nagluwas sa mga comfort zones ang mga doktor ta, para maitao po ini, maidulok sa publiko ang mga programa ta. So, sa aga po magirilihan kita sa Plaza Rizal and Trade Fair, Job Fair sa Robinson's Place, Naga. Sa ngaran po ni Mayor Nelson Negacion, ni Vice Mayor Nane de Asis, asin po kan mga miyembros kan Sangguniang Panglungsod, asin po mga pag-iribang department heads kan City Government of Naga, asin sa sakuya po mga pag-iriba digi sa Sepio, mabalos po sa itong pagantabay. Mag-iribahan po ginari kita sa otro Sabado sa pareho pong oras, asin pareho pong mga stasyon ng radyo, asin po FB pages. Mabalos po sa itong pagantabay, ini po sa inyong lingkod, Alan Riondang. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.